Dumelang Batswana. Setlhopha ke sa Matsieng. Fela jaaka o bona re kwa Matsieng mo kgaolong ya Kgatleng. Mme wena morati le morotloetsi wa setlhopha o ka etela nao la Matsieng. Wa tla wa bona ko leina la rona le tlholegang teng. Ntse re le mo kgaolong ya Kgatleng jaana. Mme gone hela re tlholegang mo dikgaolong tse di mo mafelong a harologaneng. Jaaka nna yana nna ke bidiwa go te Daniel Tsankana. Ha ke mo pineng ya Setswana ba mpitsa ba re Kgwasing. Nna ke tlholega ko kgaolong ya gangwe ke tse kwa bidiwa go te ko Tsonyane. Nna ke polele mosimane wa. Nya nna ke tswa ga bane ha le mo kgotleng ya go Matlanyane. Ke bidiwa le Kiselabe. Jaanong ha re setse re le mo mminong wa rona wa setso ke bidiwa go te Mmaerase.